Muoz muoz-doic jiex mbuo jienv mangc leiz zingh ndaangc yiem seix zaangc chuyên đề hoqc jauv-zoux gan baeqv yiem Đài Phát thanh Truyền hình Luoqc Heh. Muoz-doic jiex hnamv cui bun hoqc doqc jauv-zoux gan tư tưởng đạo đức phụ tá Hồ Chí Minh, Cô Câm Hội Phụ nữ yiem deic-bung butv sengx huyện, mbenc zuqc gorx zoux camv diuc sic longc benx biouv douc cuotv jangv yiem cán bộ hội viên jauv yinh minh. Jiex naaic mbaeqv koi cuotv diuc sic zoux gong longc, fih ndouv zoux faaux nyanc hopv, dongh hnyouv ceix liemh se laanh zaangc, nqorngv buonc dorh butv sengx zoux duqv nquenc se laanh zaangc bouh hlang nziouv. Gorngv diuh fienx naaic mbaeqv zungv duqv gorngv yiem leiz zingh ndaangc yiem seix zaangc chuyên đề hoqc jauv-zoux gan baeqv ih hnoi. Muoz muoz-doic jiex mbuo jienv mangc. Muoz-doic jiex hnamv cuotv seix baeqv hoc zuqc gorngv phụ nữ mbaeqv zungv zoux jouv biauv-guoqv. Horqc doic duqv yietc laanh mienh zoux jouv mbaeqv m'sieqv mienh zuqc cuotv qaqv zoux nyanc zoux hopv, zanv duqv nyaanh zinh. Hoqc jauv-zoux gan baeqv phụ nữ gorngv baeqc fim mienh zoqc butv sengx nquenc mbaeqv zungv zingh dorng loqc qaqv fih ndouv jaa tim zoux nyanc zoux faaux nyanc hopv, jaiv jomc ceix liemh seix zaangc gauh nyanc hengx fuqv. Phóng sự gan nqaang naaiv mbaeqv yie mbuo zuqc gorngv taux mou njang m'gux Nguyễn Thị Là yiem laangz mbong laangz Xuân Quang Xie, yietc yiem guaav laanh mienh zoux mou longc yiem deic-bung yiem hoqc jauv-zoux gan baeqv. Ndau jangv mv guonv mbaeqv fih ndaangc huov mienh m'gux Nguyễn Thị Là da'yietv mbaeqv zuangx ganh maeqc ndiangx-ndoih benx biouv mv hnangv, doic buonc loqc qaqv guaiv yienc gaeqv zoux nyanc. M'gux Là zuqc lorz hiuv hoqc doqc cuotv zinh zoux faaux diuc sic zuangx ndiangx. Da'yietv mbaeqv zuangx gueix pi. Hiuv gueix pi mv gaengh duqv siou nzuonx mbaeqv m'gux aengx cuotv zuangx gaav zinh daaih zoux laanh njoh goux mangc jai aapv, zuangx miev goux mangc saeng-kuv, loqc nangv goux mangc ndaauv. Mô hình zoux nyanc hnangv naaic mbaeqv gunv zoux gunv duqv zoux faaux bun siou nyiemc hnangv, dorh huov mienh m'gux Là benx yietc huov mienh zoux nyanc njoih yiem deic-bung. Mình là một người phụ nữ, mình phải đứng lên mạnh mẽ để đưa, thúc đẩy cái gia đình lên. Yie mbaeqv yietc laanh sieqv mienh mbaeqv mbuo zuqc cuotv zuangx zoux faaux, cui bun ganh biauv mienh zoux faaux, jauv njaaux mbuoqc gu'nguaaz fu'jueiv zoux gan mbuo nyei gong daaih dorh zoux nyanc jaa-dingh zoux duqv faaux. Mbuo zoux hnangv naaic mbaeqv hungx taux zoux faaux nyanc hopv duqv gorngv mengh. Hnangv naaic mbaeqv loqc qaqv zoux faaux tim. Weic gaeqv zoux hnangv naaic mbaeqv yietc hnyangx huov mienh maaih duqv faah ziepc cin norm jai. Se wuonv buonc saeng-kuv mbaeqv maaih 20 lengh dauh. Aengx maaih buonc ndau zuangx gueix pi dangv biaa taux 10 hnyangx, zingh dorng bun siou nzuonx nquaah norm jauv genv goic maaih. Dangv mô hình zoux nyanc camv nyungc hnangv naaic mbaeqv yietc hnyangx huov mienh m'gux Là bun siou nzuonx duqv maaih 500 juqc zinh. Mv zeiz kungx njoih zoux duqv butv zoih bun ganh huov mienh. Doic ganh nyei buonc loqc qaqv m'gux Là zuqc mbenc ziangx caangh laangh njaaux mbuox tengx bun dorh nziex yiem laangz dongh hnyouv zoux faaux zoux duqv butv zoih, bun dorh nziex mbuo jauv jienv tổ chức hội sienx jauv mangc hnangv. Gorngv gormx mbaeqv zungv camv buonc benx biouv, dangv mv maaih haaix naaiv taux hitv dorh ninh ceix seix zoux duqv jaa-dingh hnangv naaic maaih dungz jai ngongh yangh ngongh zoux faaux nyanc hopv benx biouv. Yie mbuo mbaeqv mienh muoz-doic yiem laangz zaangc zungv hoqc mou njang weic dorh naaiv huov mienh zungv hnangv dorh Là. Tôi cũng thấy là gia đình nhà chị, anh chị rất là có mẫu mực và cũng vươn Yie zuqc buatc gorqv dorh mbuo naaiv huov mienh mbaeqv zoux mou, zoux faaux dangv hitv mv maaih haaix naaiv taux hitv loqc qaqv zoux gan ndaangc baeqv nyei jauv-zung zingh sou, zungv fih ndouv loqc qaqv zoux duqv siou duqv benx biouv longc bun ganh biauv mienh. Ih zanc mô hình goux mangc koi jangv mbaeqv zungv zoux duqv hlo. Gin sin zoux longc jauv loqc qaqv zoux faaux, buonc hoqc jauv zoux gan baeqv hnangv m'gux Nguyễn Thị Là naaic mbaeqv loqc qaqv jaa-tim zoux nyanc zoux jouv jaa-dingh, benx mou njang bun dorh nziex phụ nữ yiem laangz zaangc, yiem siec zoux faaux zoux duqv butv zoih dangv ganh nyei deic-bung. Muoz-doic cin hnamv hoqc jauv zoux gan baeqv mbaeqv aengx hoqc phong trào phụ nữ loqc qaqv hoqc doqc zoux gong longc ceix liemh huov mienh haengh fuqv. Yiem camv jiex mbaeqv butv sengx nquenc zungv maaih mou njang phụ nữ zoux faaux nyanc hopv ceix liemh mienh gauh nyanc baengh dangh zoux faaux haengh fuqv. Hnangv dorh Vui Thị Thùy yiem dienx lapc laangz Chi Guang Sie dorh buonc gin sin jauv cuotv qaqv zoux faaux nyanc hopv, huov mienh mbaeqv zungv jaiv jomc ceix liemh seix zaangc gauh nyanc. Cuotv seix 1993 hnyangx, hitv coqv dorng jaa dorh Vui Thị Thùy lorz huov mienh jomc yiem siec, duqv chính quyền deic-bung cui bun jauv jienv duqv gaav zinh tín dụng zingh sou. Yiem 2019 hnyangx dorh gaav duqv 80 ziuc zinh daaih ceix liemh zoux jai zeic, doic buonc cuotv zuangx loqc qaqv zoux, bun dorh naaiv huov mienh maaih siang-hungh zoux faaux nyanc hopv, gunv zoux gunv zoux faaux jaiv duqv jomc. Gorngv gormx cuotv daaih buonc mbaeqv zuqc gauh naanh, zoux mv duqv jangx gong. Yie mbuo mbaeqv zuqc suei camv nzunc. Gorngv mangc jai mbaeqv zuqc maaih naaiv ziangh hoc wuov ziangh hoc siou nyiemc zungv gauh orn dingc deix. Doic buonc hnyouv oix gorngv mangc dorh tuix zuqc lorz hiuv hoqc doqc guaav laanh mienh zoux duqv ziangh gong zoux nyanc. Cuotv daaih buonc hitv coqv gorngv mangc mbaeqv kungx maaih 2000 norm, gan nqaang hitv zoux faaux kuaaiv jangv faaux taux 4000 taux 5000 norm. Zoux sic longc buonc mbungh zorng-baengc yiem gorngv mangc, mbaeqv yietc hnyangx dorh mbuo maaic duqv biei baan doic 12000 lengh norm. Jauv jienv gorngv mangc jai dorh tuix aengx cuotv zinh zoux dungz ndoh gorngv mangc dungz, jauv zuangx maaih 4 hecta gueix pih. Mô hình zoux nyanc hnangv naaic tengx bun dorh Vui Thị Thùy naaic huov mienh zoux faaux jaiv jomc, zoux duqv butv zoih. Đây là một trong những cái mô hình cũng rất là phát triển và đặc biệt hơn nữa là đối với Naaiv mbaeqv yietc mô hình zoux faaux. Da'yietv mbaeqv doic huov mienh ih zanc mbaeqv zuqc maaih mienh lunc haih hnamv haih zoux, maaih hnyouv cuotv qaqv zoux faaux, longc qaqv bieqc zoux mô hình gorngv mangc daaih zoux faaux nyanc hopv bun huov mienh. Chăn nuôi, phát triển kinh tế hộ gia đình. Corc zunv butv lienh siou nzuonx mô hình zoux nyanc gorngv mangc saeng-kuv bun dorh tuix naaic huov mienh siou nzuonx maaih 600 ziuc zinh, fun cuotv zinh gorn aengx siou leic duqv 150 ziuc zinh. Dorh Vui Thị Thùy mbaeqv mouh njang nzuonx buonc longc qaqv zoux faaux nyanc hopv, se liemh huov mienh gauh nyanc heng fuqv, mouh njang bun dorh nziex fu'niv hoqc doqc zoux gan. Mv zeiz kungx njoic nzuonx zoux nyanc zoux faaux zoux duqv butv zoih, camv fu'niv yiem butv sengx zungv longc qaqv aengx hoqc gorngv phong trào phỉ đấu weic guoqv gomv hội tri bun, gorngv buonc bouh hang chất lượng tiêu chí môi trường yiem Trải Liemh Sanh Zaangc yiem deic-bung. Phóng sự duqv zoux sic yiem Xuân Quang Siec butv sengx wetv. Yiem yietc nzunc sinh hoạt chi hội fu'niv Laangh Mbong Laangz a'hloqc, gitv jienv diuh fienx siou wuonv fu'niv nyei buonc sic yiem Trải Liemh Sanh Zaangc. Kungx doic tiêu chí môi trường, dorh nziex mbuo zungv laengz zangv wuonv deic-bung ziangh nzengc genv siemv zuiz ga'naaiv fapv. Gunv bieqc lungh haac gorngv hội viên mbaeqv aengx longc qaqv bieqc fiouc nzengc deic-bung dauh-dauh laangz zaangc, zuangx jauv gorngv mangc biangh jauv henv, zuangx ndiangx-lamh. Tôi thì cũng cứ hàng tháng là cứ vào thứ bảy chủ nhật thì tôi cũng Yie mbaeqv gunv lungh haac, yie mbuo bieqc jauv jienv dorh nziex fu'niv zorc longc dauh-dauh biauv yiem phong trào zoux faaux siang naaiv zaangc, dorh nziex mbuo zungv longc qaqv aengx hoqc. Phong trào phát triển nông thôn mới thì chị em cũng rất là nhiệt tình mà cũng ủng hộ. Dongh hnyouv zoux sic tiêu chí môi trường yiem Trải Liemh Sanh Zaangc, hội fu'niv Xuân Quang Siec cuotv zuiz bun gong sic cuonx fienx, ziux dingh huaav daaih Trải Liemh dorngx kuotv guangc ga'naaiv fapv yiem gorngv norm dorngx domh zuangx dorngx maaih mienh yiem. Ih zanc Giang Siec maaih 1800 lengh mô hình huov mienh biaav maaih buo nzengc, phong trào biauv nzengc hun nzueic jauv wuonh mengh, jauv zuangx biangh fu'niv, diuh jauv fu'niv ganh gunv siouv nzuonx môi trường, fai phong trào siemv zuiz ga'naaiv fapv gorngv mangc benx buonc hữu cơ. Duqv koi zoux faaux longc zipv duqv domh zuangx mienh maanh aengx hoqc. Jiex naaiv mô hình zungv gorngv buonc douc benx seix zaangc njang maeng nzengc nzueic yiem guoqv deic-bung mienh maanh. Cái mô hình xanh sạch đẹp này thì nó cũng mang lại rất nhiều cái lợi ích. Mô hình maeng nzengc nzueic hnangv naaic mbaeqv zungv siou duqv camv diuc leiz bun yie mbuo nzuonx qaqv zoih seix zaangc bun butv liemh muoz-doic. Butv liemh zungv haiz a'hneiv longc qaqv zoux faaux, maaih hnyouv fih ndouv zoux bun deic-bung longc nzueic kuh yiem bun butv liemh mienh muoz-doic ndin henv. Để mình có thể là mình phấn đấu, mình giúp làm sao để cho cái môi trường của mình sinh hoạt này, mình cảm thấy nó rất thoải mái. Trong cái phong trào xây dựng vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm cũng như là Yiem phong trào Trải Liemh fiouc nzengc deic-bung dauh-dauh laangz zaangc, douc benx dorngc yiem nzengc nzueic bun huov mienh. Butv liemh gorngv chi hội zungv puix horpc jauv jienv yinh minh yiem laangz zaangc, koi zoux cuotv thứ bảy hei haa dueiv, gan nqaang hitv zoux domh zuangx la'mbaeqv nzuonx fiouc nzengc gaengh ndaangc, fiouc nzengc dauh-dauh bieqc biauv. Sinh môi trường chung. Dangv gorngv hội viên fu'niv nyei buonc longc qaqv maaih buonc sic yiem gong sic fiouc nzengc deic-bung, Xuân Quang Siec zungv maaih deic-bung njang nzengc nzueic, dapv aengx duqv tiêu chí môi trường yiem siec siang zaangc bouh hnangv. Muoz-doic cien hnamv, leih zingh ndaangc yiem seix zaangc chuyên đề hội jauv zoux gan baeqv ih hnoi yiem đài phát thanh truyền hình Luoqc Heh taux naaiv mbenc liuz. Ba'nor nor taux zuangx muoz-doic liouh ziangh hoc zipv mangc yie mbuo nyei leih zingh, henv buo muoz-doic bieqc leih zingh gan nqaang.